Teliamura Chwngphrang tangbedekni phaisingtwi nangmaswk sepsap rwjakyani bagwi jolilaijak kamini lukurok. Kamini lukurokni jwngjalno yakakrwnani sanmung twinai khorang tisakha Teliamura Block Congress Committee. Tini kwrak salo Teliamura Block Congress ni bwkhaktwi Teliamura Chwngphrang tangbedekni senior manager ni thani kaisni sanmung twiwi deputation yapharlaikha. Kaisni sanmung rok wngkha Tripura hasteni Chwngphrang tangbedekno private khlaimani rokno mwthaknani nangnai. Kisa kheno load shedding rwlaimani abo mwthaknani nangnai tei kwtal Chwngphrang thepama jorao service line ni tar tangbedekni phaisingtwi rwnani nangnai, abai baksa Chwngphrangni phaisingtwi bill kwbang kwbang phai tongmani roknobo mwthaknani nangnai. O salo jotowi kaisni sanmung twiwi Teliamura Chwngphrang tangbedekni senior manager no deputation yapharlaikha Teliamura Block Congress Committee. আজকে তেলিয়ামুড়া বিদ্যুৎ নিগমের অফিসে সিনিয়র ম্যানেজার কাছে আট দফার দাবির ভিত্তিতে আমরা ডেপুটেশন প্রদান করলাম। এর মধ্যে যে ডিমান্ডগুলো আমাদের, সেটা আবার একটা বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করার চক্রান্ত চলছে। এই পুনরায় যাতে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা না হয়, তার জন্য আমরা দাবি জানাইলাম। ঘন ঘন লোডশেডিং এবং ভোল্টেজ যাতে আপ ডাউন না করে, সেটাও আমাদের দাবির ভিতরে আছে। এবং বিল কাউন্টার যাতে আরও কয়েকটা বিল কাউন্টার খোলা হয়, এই দাবিটা আমরা রেখেছি। এখানে আমরা দেখলাম যে